nha minins, só pa lembra nhos ma hoje o grande dia chegou, sábado de malandrinhas. Primeiro malandrinhas de ano, cheio de minis safadinhas que hoje sa bai festa molhadinha, sem calcinha, pamodi sta frio. Nton hoje txuba ta txobe dentu Motion Club, nhos txiga cedo pamo sta ben ser sold out, ok? Tene munti artista, munti atrason, munti algen faze anu, munti algen dja pidi vip, bilheti di 20 dola sold out, ok? Bilheti é 30 dola na momentu, nhos ba ta panha y tanbe nhos pode panha online y nhos kontata minis di staff, ok? Oji nu ta txeka mas tardi, pur favor nhos txiga sedu. Pamodi oji nu sta sujeitu a lotason. Ka nhos preokupa, tudu algen ta entra. Gosi nhos manu Seba sta legal pa trabadja na Providence, nton nu bai. Oji txuba bedju, dentu malandrinhas, aniversáriu muntu algen, selebrason, let's go! Boas ora pessoal, nta spera ma nhos sta dretu i ma nada ka sa kexa. Nhos ser ben-vindu a es kanal, nhos sta na Novidadi Kriolu. Novidadi Kriolu di oji é ka nada sabi pa kenha ki é fan di Seba. Nu sabi ma es individu é txeu popular, ka sabe, un di kes nomi más popular na na internet kabuverdianu. É un promotor di iventu ki ta sta la pa Mérika i dias atrás e tinha postadu un fotu undi ki el sta ta txora ta fla ma dja e vense kauza i e pode volta promove iventu na Providence, ka simé? Purki e tinha sidu proibidu, dja tinha alguns ténpus ka ta faze kel iventu durante serka di un mês pa i, pamodi kontise uns briga la na si fésta. Nton, es puni-l di faze iventus. 25 di janeru li é dia ki e disidi volta ku si fésta Malandrinhas. Tinha grandis nomis na kartás y iventu sa ta dikoreba na maravilha, sima nu pode odja na story ki el mesmu se ba partilha. Staba tudu ta koreba dretu, pesoas staba la ta divirti, má di repenti, poku ténpu li, mi N odja un vídiu Partilhadu pa Sketch, un di kes artista ki staba na kartás, ta mostra Seba ta ser ditidu pa pulísia. Motivus ainda nu ka sabe sertu, ka simé, ma Sketch na kel post ta fla ma es fitxa-l sen razon. Ka nu ka stivi la pa sabe ne ka tive ka ten un informason sobri kuze ki pasa ka nu sai ma sala staba xeiu sima e ta fla sold out É un jóven ki ta promove fésta na Mérka i iventus ki el ta faze ten dadu sénpri bons rezultadu, pesoas ta gosta di bai la. Motivu ki sta pur tras, ma N fla, nu ka sabe. Bo ki é fan di Sebah, dexa li na komentáriu, ka simé alguns mal sa ta fla free Sebah, tipu ki sa ta lansa un kanpanha pa ki Sebah volta ativu, ka simé. Era kel-li novidadi ki nu tinha pa nhos. Nhos fika dretu. One love.